Атӑл тӑрӑхӗнчи паттӑрсем те ҫак кунсенче Шупашкара пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсем штанга ҫӗклерӗҫ, 3 центнер таякан пысӑк урапасене ҫавӑрса хучӗҫ, автобуссене те ал вӑйӗпе сӗтӗрчӗҫ. Пӑхаттирсен йышӗнче пикесем те пулчӗҫ. Ҫулсеренех Шупашкар хула кунӗнче Атӑл тӑрӑхӗнче пурӑнакан ҫирӗп ҫынсем Хӗрлӗ тӳреме вӑй виҫме пуҫтарӑнаҫҫӗ. Кӑҫал кунта ҫиччӗн тан мала тухассишӗн тупӑшрӗҫ. Вӗсенчен улттӑшӗ Чулхула облаҫӗнчен, тепри Шупашкар хулинче пурӑнакан Дмитрий Смирнов пулчӗ. Спортсменсем пилӗк дисциплинӑпа тупӑшрӗҫ. Чи малтанах паттӑрсем 100 килограмм таякан пӗренене пуҫ тӑрне ҫӗклерӗҫ. Есть. Ось Аполлона 100 килограмм, два раза. Тепӗр тупӑшура спортсменсене йывӑртарах лекрӗ. Хальхинче 3 центнер таякан урапана ҫавӑрса пемелле пулчӗ. Снаряд шартлатса ӳкнӗ чухне хӑшӗ-пӗрин чӗри ура тупаннех ҫитрӗ-тӗр. 5 и 100 килограмм больше поставить на стол. Ҫакӑн йышши ӑмӑртусенче спортсменсен час-часах ҫӗршер килограмм туртакан пӗренене вӑхӑтпа йӑтса чупма тивет. Ҫакна ҫӑмӑл машинӑна ҫӗкленипе е КАМАЗа мӗкӗрленсе туртнипе паллах танлаштараймӑн. Шӑп ҫак дисциплинӑсенче чӑн-чӑн паттӑрсен вӑйне курма тӳр килчӗ те. Пысӑк автомашинӑна вырӑнтан хускатса 20 метр тӑршшӗ сӗтӗрсе туртма ҫӑмӑл мар. Врубай нож, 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 где? Еще чуть-чуть. Кӗрешӳ вӑйлӑ пычӗ, анчах та пирӗн ентеше Дмитрий Смирнова ҫитекенни пулмарӗ. Вӑл пур дисциплинӑра та ыттисенчен вӑйлӑрах пулчӗ. Чӑваш каччине тӑван хула витӗмӗ, тусӗсен хавхалантарӑвӗ пулӑшрӗҫ пуль теме юрать-тӗр. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Дмитрий Ковалев, Николай Яковлев.